Täna toimub Riigikogus elektrituruseaduse muutmise eelnõu teine lugemine. See seadusemuudatus võimaldaks edaspidi Narva elektrijaamades piiranguteta puitu põletada. Paljude jaoks on see kava eriti absurdne Euroopa Liidu ahjukütte keelustamise idee kõrval, mille sihiks on säästa metsi ja õhku. Täna siia kogunenud inimesed püüavad tööle saabuvaid riigikogulasi veel viimasel hetkel veenda, et arutlusele tulev kava on vastuolus viimase aja teadusinfo säästva metsanduse printsiipidega ja Pariisi kliimaleppes seatud eesmärkidega. 2021. aastal jõustuva Euroopa Liidu maakasutuse muutuse ja metsanduse määruse järgi peaks Eesti oma raie mahtu piirama kuni 10 miljoni tihumeetrine aastas. See tähendab, et juba praegu peab hakkama kahandama raie mahtu, mitte aga lubama miljonite tihumeetrite suurust lisanõudlust, nii Est-Fori plaanitava tehase kui Auvere jaamas tselluloosivabrikuga võrdväärse koguse puidu põletamise näol, mis lisaks looduskahjule halvendaks väikse puidutööstusettevõtete konkurentsivõimet ning tekitaks turu moonutust. See, kas terve mõistuse hääl on riigikogulastele nagu haneselga vesi, selgub üsna pea.